J'ai toujours aimé le bord de mer. Cette zone où tout s'achève et tout commence à la fois. La fin du domaine connu des terres, mais le début des promesses infinies de l'horizon. Je suis là-bas avare de ces moments de quiétude sereine, où les incessantes allées et venues des vagues sont les seules compagnes du silence. C'est en ceci que l'hiver sied mieux à ces entrevues toujours trop courtes, où l'esprit abandonne ses fardeaux et se laisse séduire par les sirènes de l'errance contemplative. Où le moindre rejet de la mer sur le sable préservé des outrages des masses oisives de l'été devient trésor. Ce bout de bois blanchi et émoussé par les assauts du sel et des flots semble ramener avec lui quelque histoire de voyage lointain, de péripéties extraordinaires. Je me promène longtemps. Je me promène loin. Notre long littoral d'Orient ne semble jamais vouloir se terminer, d'où que l'on y pose le regard. Nouvelle infinie qui s'ajoute à l'horizon lointain. Le temps s'écoule au rythme des pas. Le compte des pas se noie dans le temps qui passe. La scène interminable semble se rejouer à chaque seconde, mais quelques subtiles variations renouvellent sans cesse l'impression de découverte qui anime la volonté d'ajouter inlassablement un pas de plus vers ce nulle part où l'esprit semble alors courir. Les pauses, regard captif de l'azur omniprésent, sont les occasions parfaites pour la pensée de se laisser aller librement à des courses folles et anarchiques, tel l'enfant qui fonce, qui danse et s'époumonne sans but, si ce n'est son instinct de défoulement. Il est question tout à la fois du coq et de l'âne. Une réflexion est encore sur scène que la suivante commence son numéro, et une autre, encore et toujours. Le temps n'est alors plus. La seconde ou le siècle deviennent notions abstraites et oppressives pour la pensée, alors purement éthérée, qui s'est soustraite aux contraintes du réel. Quoique, le retour au concret n'est pas si difficile que cela. Certainement que la promesse de futures sessions d'infini amadoue la raison, pourtant débridée juste avant.
On accepte ce retour nécessaire. La vie n'attend pas. Le chemin est rembobiné, comme le fil des moires grecques, qui nous accorde alors le sursis de ces moments pourtant perdus, comme un avant-goût d'éternité. Impossible alors de se dire que ce temps n'a été que gâchis, qu'à terme, cette somme de gouttes d'eau prises au fleuve de la vie pourrait bien le tarir plus tôt que prévu. En cela, j'ai toujours aimé le bord de mer.